Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas anapauluan. Gasas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aday ta, natapala kung day ta sugat mo iti pinitpit ko abulo nga makaagas. Alay ko, nagsakit. Naramaw lang day ta sugat mo. Nalaka nga aglunit day ta. Mabit lang Oh, adto iti panyok. Pagpunas mo iti dara di tatakyag mo. Itid mo kanyak ti panyom. Wen Sige, usaramlat ta. Agyaman na ka. Aguray ka. Apay nga da ka dito'y kabatuan. Apay nasugatan ka. Agpagnapagnaklaan. Ngam adagaya mang sursurot kanyak atalo alalaki. Kinikilan ta. Ngam jak ida inikan. Iso na din ang randak. Nagtarayak aging ka nakadanonak nito Kat nailam mga kita. Nakaalam nga ro dita sugat mo. Idi na igalisak. Naitama to'y takyag ko itinatira da bato. Kat, ayon nagiti mang kamkamat kan ka. Awan mat makita ka tatawi ti aglawlaw. Tsaka mo, nagsublida siguro, hindi saan da ko na makita. Kayat mo ka dita itulod kay Jabalayo? Saanan? Ngam sa anak pa'y nga gawid. Amangan no addadag iti lalaki iti dalan anang dangran kanyak. Sige, umay ka nga ron. Mapantay ti dayja abanda. Mayat ijay. Nalingad. Ijay tangag sarsarita. Oh, anya ti ko nandito ya banda. Saan ka diya nagmayat dito Well, anya itayan tinagan mo. Siyak ni Katrina. Sika, anya tinagan mo? Jerome. Madlaw abak nang ka Ngamin. Kaslang inginaan ti kawas mo. Kawas ti baknang. Well, baknang kami, Katrina. Isumat lagayam adakas ti panggap kan kadagiti ko na malalaki. Amang ano kaya't da ka kidnapan? Kat ipasakada ka iti milyon. Ha? Oh, saan kit din? Nalabi na kasta. Ayan ti balayo? Iti asidag ti sentro. Ha? Nagadayo matgayam. Apay nga minanakadanon ka dito Nasemak nagpaspasyar no kastangawan klasek. Aging ka nakadano naklito Inton maminsan, agayab ka iti kadwam. Saan ka ngagmaymaysa? Sa balit ipagasman nag iti gagayam ko, ta agbisyo. Naimpaggarod, ta saan ka kaskadakwada? Well, ngamin, istrikto na di papa. Kanayon nakabilbilinan iti si bibiyag pa Nukasta, pimusa yan ti amam? Well, damamakan lolo lang ti kadkadwa kiti balay. Kastamat na kiti katulong. Sika, baknang kayo kadimat? Nakurapay lang ti adda kabibiyag ko, Jerome. Pimusay matanday dinanang ko. Kapo iti disgrasya. Kat inasawan ni papa ti kabit na nga adda anak na. Idi kwan, pimusay ni papa gapo iti sakit. Isu nga ulila akon iti inakan ama. Kastagaya. Kat siyak ti pinagbalinda na katulong ije balay. Siyak ti katulong da. Siyak ti aglaba, agluto, kan amin na trabaho ije balay. Kaasi ka matno kasta. Apay adi ka pumanaw. Kasanon ti balay mi? Balay da mamakin papaday jay. Kastamat ti dagami. Itulok ko kadi atagi ko ang amin ni Auntie Gloria. Kasano ka nga rodan? Kaasi ka lang di balayo. Nairwama kon. Kat no kastadya kon kabalan ti panangululpit da kanyak. Umayak dito'y. Kat dito'y ko nga isangit ti sakit tinakam ko.
Kasi kamat gayam, Katrina. Kabailak da ito'y. Syakpay. Napigsa aklat ta. Amin at trabaho, kan amin aranggas da kanya, kabailak. Katrina, Naibayag ta na nagsarsarita. Ala, umay kan. Itulod ka nga agawin. Narigat no agmay-may saka. Mapanta pa iti pagagasan. Ta ipaagas ta day ta sugat mo. sige. Kat agyamanak. Ang agkita tanto manan dito kabatuan. Nena, sa di naman ang diayan di anak mo. Ahapay ka di adyak nakita itangal daw. Kunanamot ang mapanlaagpag na papa. Dayjay nga anak mo. Naasam nga agpaspasyar. Bayan nyo latan, papa. Ti importante. Awan dakas ngar aramidan na. Intun sumangpet. Ibaga, takasarita. Uwan, papa. Embes nga agripaso iti leksyon na. Ngam agbulbulakbol maten. Papa. Naskan nga igad na ti agadal. Nga puta iso tinamnamaek amang imaton iti negosyo. Apaman amalpas nga agadal. Uwan, papa. Amo na dayta. Namnamaan nyo ang makalpas iti panagadal na. Ta saan mo't ama nagbarkada ni Jerome. Dayta laeng, tanaesem nga agpaspasyal. Nay ko, auntie. Nagsakit ditong payo. Sa dino tinapnapanam. Imbagak mo't nga aglabaka. Ngamnapnapanam, ha? Kwa, adala intulod ko agayam, auntie. Intulod ko ije sentro. Ngamin, amang ano dakas ti mapasamak kan kwa na. Sino dayta? Ni Jerome, auntie. Lalaki gayam. No kasta, garangganjang kagayaman. Kayat mo ti makiasawa? O sige, ibagam laeng, ta itamot laeng. Pumanaw kan dito'y balay. Saan, auntie? O sige, ingkaglaba. Tanagado ti naornong alalabaam. Wan, auntie. Katkas dosam, tanagsokir ka kanyak. Saan ka amangan aging gainton rabi Maawatam, ha? Wan, auntie. Naulpita talaga ni Auntie Gloria. Sipud pimusay day di papa. Amin akayat na. Pasapul nga ramidag adagos. Sa anak kano amang mangan aging gainton rabi Kasta ka na yung tiar aramidan na kanya. Ngamsa na bale, nabsugak pa imat. Ngamin, nangan kami ka ni Jerome iti restaurant. Kalpasan anapan mi impaagas ti sugat iti takyag na. Ano timon mo lang? Ha? Sheila? Atoy! Ilabam dagita akawas ko. Sige. Saya ato malaban, ha? Kayap ko na bang lo dagiti kawas ko? Iso nga ikam iti fabric conditioner. Uwan, Sheila. Saan ka nga ginina na? Aglabakan! Rumbang kumaanapan kayo adagos iti presinto ti pulis. Taim pa kaamuyo tinapasamakan ka. Saanan, mama? Amangan no adda-adakas ti aramidan da kanya. Ngam saan ama balinti kastoy nga inaramid dakan ka. Agan an nadakto ninton maminsan, mama. Kat kidawag adiyon ibagbagaday ti ni lolo. Tapno awarin parikot. Ngam anak. Amok anak adon tumanan a sermon na. Ala, sikati makaam mo. Ngam pangaasim. Saan kan apo manasyar? Gaputa dayta ti pakaisag makam. Jerome, apay day ti panyo na inayon iti kawas mo alinabaan ni Nana Inday. Ha? Igyo kanyak, mama. Adtoy. Agyaman naimbag ta saan ng basuran ni Nana Inday dayto Panyo ti babae dayta. Nabordaan iti nagan a Katrina. Wen, mama. Isublik to dayto kenkwana. Iso ka di ti babae ako nam anang tulong ken ka. Wen, ma. Isublik to dayto apanyo into nagkita kami. Sige. Ken kayat ko amaam mo. Into nagkita kayo. Ipasyar mo di ti balay. Taikak iti gungguna. Ta tinulungan na ka. Wen, mama. Kan pangaasim, ta saan kan nga umadadayupay. Kita man, dandani kan na isagmak.
Wan, mama. Mama, kumusta ti grocery? Amangan numaluglugin. Kat saan tayo na mapagnumaran kada papa? Di kagdanag, anak. Saan na malugi ti grocery? Ngamin, nalaing ni papam anang italkak. Nalaing iti negosyo ni papam. Impaglakit din tada ni papa. Wan, sipot pimusay day di ama ni Katrina. Nagsinubyan kamin kan ni papam. Kat ison ti dinutukak amang imaton iti grocery anapanawan ti ama ni Katrina. Kat kaano tangarod nga agawid di balay ni papa? Inton awan klase manak. Oray ijaytan amaturog. Sige mama, kailiw ko matan ni papa. Hoy, Katrina. Adda papanan mi ka ni Sheila. Kat sika, agyan ka dito balay. Kat jak kayat amapan kay jay grocery. Maawatam? Wen, auntie. Iti ka nito amaamuak anapan kay jay grocery. Kat nagkidaw ka manin ijay iti kwarta. Makaraman ka manin kanya. Hoy, Katrina, labaam dagiti na urnong akawas ko. Agraman dagiti ulas kan ap-ap ti kama. Sukatamot tan dagiti kurtina. Agdalos kamot ijay seled ko, Katrina. Labaam amin nga ulas kan ap-ap ti kamak. Wen, auntie. Kaya't ko nga inton sumangpet kami, nakadaldalos launay to'y balay. Matungpal, Auntie Gloria. Gundaway ko day tuyan na pumanaw. Pumanaw aklangan dito'y balay. Padasak ti makigasang gasat iti sabali a lugar. Parang agbalegi ak. Kat agsubli ak to dito'y balay. Tapapanawak dagiti agina. Awan karbanganda dito'y balay. Agraman ti negosyo day di papaken mama. Isudan ti agnomnomar. Inakwan. Awan kwartak. Ngam makamo ditan. Basta pumanawak ditoy. Oh, at titin mi ka ni tita na Amerianda. Lolo Cosme. Naimas da ita. Agyaman na Filina. Nasaya at met ay malatiw ka dito'y balay. Awan ngamin araramidak di tabalay, lolo. Isoan na lagip ko ti umalatiw. Makisarsarita ko maka ni Jerome. Ngam saan pa arimwar di ta silid na. Ang gusto ka kadi, ti apo ko? Kwa? Wen, lolo? Gusto akan kwa na? Nagasa ti apo ko. Ta gusto ka kan kwa na. Ngamin, napintas ka. Kanbak nang kayo matlaeng akas kada kami. No kasta. Kaya't nakapara iti apo ko yo, lolo? Wala. Intun adanan anay nga idadyo. Kayat ko, ada kayon to ti agasawa. Talaga, lolo? Wen, ibagat to ka ni Jerome. Asaan nga agaram iti sabali. Tada kayon to ti agkalaysa. Inururay ka arumar iti silad mo, Jerome. Apay, Felina. Anya ti bagam? Kwa? Awan matkit di? Ngam kayat ko lang ti makisarsaritakan ka. Awan gayam, insaganaan ka iti meriendam di ta kusina yo. Anya? Umay ka, mapanta di ta kusina yo. Ingkag merienda. Ni mamam ti lang isuro kanyak. No anya ti paboritom a merienda. Katsakon ti nang isagana. Apay nga da ka manan ti balay mi. Wen takayat ka kasarsarita. O sige, inumam day ta fruit juice. Agyaman na. Ay, wen gayam. Manipod inton bigat. Agkuyog tan amapan ija pagadalan, ha? Naskan ka di dayta? Wana, kasta ti kunan ni Lolo Cosme. Agkuy-kuyog ta kano, no mapantay ija pagadalan. Sige. Okay. Awan nga rod parikot. Jerome, napintas ni Felina. Kat bak nang dapay. Nasaya ato ti pagbanagam no isunto ti asawaem.
Unay kayon, lolo. Ubingak pa ngam day takit din ti bagbagayo kanyak. Intunan anayan ti tawon niyo. Kayat ko nga isunto ti ikalaysam. Anya? Nagsarita kami iti ama ni Felina. Intun makagraduar kayo iti college. Agkalaysa kayon. Ni, apay akas ta, lolo? Napintas ni Felina kunak manen na po. Kaya nasingpat man. Saan ko mat nga ayatan ni Felina? Masursurum to nga ayaten. Gaputa nasingpat abalasang. Saan kan nga agsukir iti kayat ko? Mas nasaysaya at tutibiyag mo no iso ti maasawam. Gaputa baknang da. Ni Felina ti agtawid iti kinabaknang da. Kat si Kamat ti agtawid iti kinabaknang tayo. Kat no pagtipunan niyo dagiti kinabaknang tayo. Ad-addan nga umado. Lolo? Pagsayaatan niyo adu akan ni Felina, ti kayat mi ang mapasamak, Jerome. Nay, balasang ko. Apay akas lama di tiriknam. Intugaw mo matan dito'y igit ti kalsada. Nasakit ti ulok. Kan mabisinak unay, tata. Anya, nay apay ngay. Sa dino tinagapuam. Tata, mabisinak. Ala, mabitlaeng. Tay nakgumatang iti kanam. Ay na, talaga ang mabisin ka, balasang ko. Naibos mo ti ginatang ko akanam. Agyaman nak, tata. Anya tinagan mo? Katrina, tata. Isakmat ni tatang amagno. Sa dino ti pagturungam, tadaimet mo abag. Nagtalawak iti balay mi, tata. Kayat ko ti sumrek iti trabaho. Takayat ko ti agurnong para iti arapaap ko iti biyag. Anda arapaap mo, balasang ko? Uwan, tata. Iso kayat ko ti makitagkad tapno makaurnungak. Kayat ko asublian ti inagaw da negosyo mi. Inagaw ti agsyuman kanyak. Kat isudan iti anak na, kan ti ama ti anak na ti agnomnomar. Pulos adidak ikan. Ay nagtakas dan. Nagbalinak ababaunan. Kat awan na pulos itid da kanyak akwarta. Magmagnaak ama pa ni Jay pagadalan. Idinto ani Sheila kat nawadwad ti kwarta na iti inaldaw. Ay una yan. Wala, umay ka balasang ko. Sumurot ka kanyak. Tata? Sumurot ka kanyak. Tawan dagas na mapasamak din ka, basang. Sumurot kan kanyak, balasang ko. Tamang anuan niya pa iti mapasamak kan ka dito'y sentro. Tata? Umay kan, sumurot kan kanyak. Ngaminta pa'y makitsenda, sakbay nga agawid ta. Wan, tata. Sumurot ang kada kayo. Sige, akinanata pa ay. Tagluto tanto iti kanin taapok, ha? Wan, tata. Apong, kunamlatan kanyak, talakaya kon. Sige, apong. Asino ti kadwayo dito'y balayo, apong? Sisaklaeng ti agnanaed dito'y. Gaputa adda dagiti anak ko iti adayaw. Sarong karandak matsag paminsan. Kain kanayon dakmet kit di apawitan iti kwarta, nga uray agpinpinsyonak. Rumbang nga adda kadwayo, talakay kayon, apong. Adda tay karuba di ta abalasang, nga ayabak ko mga agnaid dito'y balay ko, tapno adda kad kadwak. Ang madda ka matain, iso asikalaangin ah. Wan, apong, kat agyaman ak unay. Nulakay tamakaanos ka dito'y balay ko, nawaya ka latangag na dito'y aginggat kay kayat mo, Katrina. Agyaman ak manan, apong. Ti awanan bain iji a Katrina. Sa dino tinapanan na. Wanarod, mama. Saan mo ta naglaba? Sapay nagadudag iti kawas ko alabaan na kuma. Urayan tangag subli, tapagi karwak man.
Makaraman manin kanyak dayjay adang nga. Uray siyak, mama. Ipungot ko apama na sumangpet. Nasukir dayjay a babae. Anya nga tano pagtalawan talangan dito'y balay, mama. Total, si kamot tanti aking balay dito'y. Paingkalay sana ka idi ti amana. Sheila, saan ang mabalin? Marigatan talakit di dito'y balay. Sino ti agluto no pagtalawam? Ti aglaba iti kawasta. Sa bagay. Iso ti babaunan ta ditoy. Libre pa'y. Santa atang danan. O sige, mama. Maawatak. Iso pa'y atang danan no mangalata iti katulong. Wan, mama. Saan tangaruda na pagtalawan ni Katrina? Tatong palbiag na nga agserbi ka data. Rumarag, inaksarungkaran ni Katrina. Ken isublik ti panyo na, mama. Asido ti kadwam. Siyak lang, mama. Ngem, amangan no makasalaw ka manan iti dakas a tao. Saan mo't siguro? Ngem anak, amangan no anya manan ti mapasamak kan ka ijay. Di kay agtanag, mama. Awan dakas ang mapasamak kanyak. Agan an nadak. Amangan no sa pulen na ka ni Felina. Anya nga tano, isurot mo laangan. Saan, mama? Ken masurunak ka ni Felina. Kanayon na sumursurot kanyak. Agayat kakadikan kwa na? Saan? Saan ko nga ay ayatan ni Felina? Iso lang ti gusto kanyak, mama. Oh, ada ka mo't, Felina. Anya day taigam mo? Merienda, tita. Idisok dito lamisaan. Impalutok iti katulong mi. Umay kayo para manan. Patya ka magustuhan nyo. Bilo-bilo, tita. Naimas day ta. Kan paborito pay. Ayan ni Jerome, tita. Rimwar, adala ka no sa rungkaran na agayem na. Apay adinak insurot. Apay asaan ang nagpakada kanya. Ha? Naskan ka din agpakadakan ka? Wen tita. Ngamin, syakton ti agbalin nga asawa na. Ngarod, naskan nga agpakada kanyak no ada papanan na. Anya? Husto tita. Saan ka di? Rumba nga agpakada kanyak ni Jerome. Kwa. Saan kayo pa'y nga agasawa? Iso nga awan anyaman na, no saan nga agpakadakan ka? Ay, saan, tita? Tikayat ko, agpakada kanyak. Uray iti pagadalan. Tikayat ko, da kami lagtatag kuyog. Diyak kayat makikuyog iti sabali a babae. Siyak laeng. Nagkinaawatan kayo ka din, iti anak ko? Wan, tita. Ay ayatanak ni Jerome. Kat ay ayatak man. Lolo, apay akas dyan ni Jerome. Saan ang nagpakada kanya? Ha? Saan ang nagpakadakan ka? Ne, apay, napananaya. Adda ka no sinarungkaran na agayam na. Ne, apay nga, asan ang nagpakadakan ka? Amangan mat no babae, dyan sinarungkaran na agayam na, lolo. Babae? Wan, lolo. Saan ang mabalin? Diyak kayat nga adda sa bali akadakat na babae. Siyak kumalaang, lolo. Wena po, si Kalaeng. Siyak ti agbalin nga asawa na, inton madanon ti aldaw. Iso anaskan asyak lang ti kakuyog na iti sadino man napapanan na. Husto ka di, lolo? Wen, Felina, apo. Husto ka. Sino day ti lalaki ang masabat ko? Kasla italang ang makitak dito ya. Miss, mabalin ka dito agdamag. Anya day jay? Anda ka diyam amom ngagnagan iti Katrina Monteverde? Ha? Ni Katrina? Well, kayat ko la asarungkaran. Aguray ka. Asino ka kadi? Kan apay asap sa pulam ni Katrina.
Siyak ni Jerome. Agpagayam kami ka ni Katrina. Kayat ko la asarong karan. Ken kayat ko nga awisin ni Balay, takayat ni mama ama kita. Apaya kayat na makita. Kayat nga ikan ni mama iti sagot. Gapo iti panang tulong na hindi kanyak. Kasta? Anya sagot ti itad na ka ni Katrina? Ikan na iti basit lagatad. Kayat na mismo ani Katrina ti pangyawatan na. Kasta ka di? Kinapudno na. Nagtalaw ni Katrina. Kat saan mi nga mo, no sa dino tinagturungan na. Ha? Umay ka, mapantay di balay. Tayam amo ka ni mama. Ado ti ibagamikan ka, maipapan ka ni Katrina. Wan, Jerome. Daytat kinapudno maipapan ka ni Katrina. Di mo laam mo. Ngam talaga nga agtatakaw daychay. Takawan na dagiti kakaroba ditoy. Mangibaba inday jay a babae. Iso ka na yun nga ungtan ni mama. Dusaan na pay. Ngam kaskas ding agtakaw lata. May titad mo ti amin na kayat na. Kasta ka di? Nagtalaw di ti balay. Kat tinakaw na amin na kwarta ni mama. Agraman alahas na. Saan ka di, mama? Ha? Wan. Podno ti kuna ni Sheila. Kasla ang healthy rupa na. Ngam anghel jablong at gayam. Sige nga, Rol. Agpakada akon. Tangay awan mo't gayam ni Katrina. Kuha. No pa'y awan ni Katrina. Kaya't ko nga agbalinta nga agpagayam, Jerome. Ha? Mabalin ka di? Awan mo't nakas na. No kasta. Mabalin ka di nga isurot na kijibalayo. Ha? O sige. Okay. Urayan nak nga ro tagrubwatak, Jerome. Naasikasom ka din ti panag-transfer mo iti pagadalan, Katrina? Wen apong, nalpasan. Kat may tuloy kumatlangan ti agadal. Wen sayang may no agsardeng ka. Wen nga rod apong, sana bale, agawatak iti lalabaan. Isupay ti sweldok nga igatang ko iti kasapulan ta. Ala, kwartam latan apok. Sana bali ta damot pensyon kaw. Ken agipaw-paw itdagiti anak ko iti kwarta. Apong? Basta ikaid mo ti agadal apok. Tapno makaturpos ka. Apay, Jerome. Asino di babae nga insangpat mo di ti balayo? May sa pagayam. Sana mabalinti kas tangar aramidam. Mangisangpat kakit din iti babae di ti balayo? Ha? Ne, kasla asawa nakmutan iti kasta pa nagsasaom Felina. Talaga mat. Agbalinak ton nga asawam. Iso akasla agasawatan. Mabalin ka di, umadayo ka kanyak. Ala, agawid kan. Saan ang mabalin? Dituyak pa'y balayo. Saan ka akayat? Iso asardingan nakon. Lolo, nasayra kiti imbaga ni Jerome. Saan nakano kayat nga agbalin nga asawa na? Anya? Ne. Apay akas ta timbaga na. Adda nga mintay sa nga ili na idikalman a babae. Dahil samot ti kayat na. Saan na mabalin? Ay, ayatak ni Jerome, Lolo. Agkalay sa kami kumaitan. Saan na mabalin na po? Ubing kayo pa'y. Naimbag tulaang hen, intun makalpas kayo niti panagadalyo. Agkalay sa kami itan, Lolo. Ibagak kada papakan, Mama. Ubing kayo pa'y, apo. No kasta, dituyak nga rudan balayo nga agnaad, Lolo. Sige. At dapat bakante asilid dito eh. Ijayan ti silid mo. Agyaman na, Lolo. Nagdadakas na iti istorya ni Sheila. May papan ka ni Katrina, anak. Wen mama, ngam nakadkadlaw nga agul-ulbud dalang. Nasaya at atao ni Katrina. No nagtalaw ni Katrina, sa dinungarot ti ayan na ita.
Saan da kanumat nga mo, mama? Sayang. No kumata amo na dito'y balay. Dito'y latakuman nga imay. Jakmat ngamin na ibagakin ko anat ti address ko. Kan saan mat ngamin na nagdamdamag. Tati saritaan mi. Agkita kami manan iji kabatuan anagam amuan mi. Sa dino nga ruden, tinagturungan na. Saan da kanong amo, mama? Sapay ko matagkita kaming tupay. No kumata amo ta tinagturungan na. Sukunen ta kuma. Kat dito'y balay nga agnaan. Anya ti kayat asawan na ita amaleta, Felina. Napan ko inala dagiti kawas ko di tabalay. Ngamin, dito yakon balay yung nga agnaad. Anya? Apay nga agnaad ka ditoy. Kat nagasidag na ita balayo. Basta dito yakon balay yung nga agnaad, Jerome. Takasta ti ko na ni Lolo. Ala, Felina. Ipan mo ti maletam iti bakante asiled. Sige, Jerome. Ingka isurukan kwa na ti bakante asiled. Lolo? Siyak ti masurot. Kat dito yan balay nga agnaad ni Felina. Ngam, Lolo. Saya atam ti panakilangan mo kan ni Felina, Jerome. Jak kayat, asaktam tirik nana. Oh, makitam? Kaya't nakatalaga ni Lolom, aparakan ka. Iso ako nana, adito yakon balay yung nga agnaad. No siyak ti masurot. Jak kayat nga agnad ka ditoy. Uray, anya ti bagbagam? Agnaedak dito balayo. Nagpintas mo't tanday to'y siled para kanyak. Kasmatla iti siled ko, anapintas. Felina, saan ko akanunungan na nyaman tinagtultulagan nyo kani Lolo? Nalpasan titulagan da Lolom, kan dagiti dadakkel ko. Nga agkalay sata, apaman ang makalpasta iti panagadal ta. Saan ko akanunungan da iti atulagan nyo? Basta agyan akong diti balayo. Kat awanan maaramidam. Nagbayag asanak nga imay dito'y kabatuan. Kat sapay la ko man, tamayra na nga umay dito'y ni Jerome. Manglimlimo ak abakat. Tapno awan makailasin kanyak dito'y. Nangruna daan ti Gloria ken Sheila. Ay, sapay la ko mata umay ni Jerome. Kayat ko makita kan makasarita. Naimbag man, ta nakapasyar ka, Jiro. Wanan ti Gloria. Takayat ko adamagan no nagawid ni Katrina. Apay, namnamaam ka di nga agawid, day, Jer? Wanan ti. Ay, jak mo no sa dino tinagturturungan na. Saan mo na sa pulan pay? No kayat mo, nilaangan Sheila ti agbalinagayam mo. Napintas mo diyan ako. Sheila! Umay ka man dito, oy! Adda ni Jiro! Saan yun nga yaban nanti? Sa anak mo't lang ang makapagbayag. Jerome, nilaangan Sheila ti agbalinagayam mo. Awan mo't dakas na? Ante, ibagayon to kumaka ni Katrina nga umay iji balay. Kaya't ang makasarita ni Mama. Nilaangan Sheila ti mapani di balayo. Kas kasukat ni Katrina. Isulaangan ti ikan ni Mamam iti gungguna. Sana mabalin nanti. Gaputan ni Katrina ti kayat ni Mama ang makita. Saan ani Sheila? Napimpintas ni Sheila. Ala, ante, agpakada akon. Agsubli agtumanan inton addan ni Katrina. Hi, Jerome. Ha? Kumusta ka? Anda ka matgayam dito'y balay mi. Sige, agpakada akon. Ay, saan pa'y? Dito'y kapay balay. Agmerienda ka pa'y. Saanan? Sige, agpatuloy ako. Saan man, Jerome? Mala, agsarsarita kayo pa'y. Tainak mangisaga na iti merienda. Rumarakon. Sige, itulod ka aging kay iti pagurayan iti lugan. Saanan? Kayat ko pa'y tagpasyarin di kabatuan. Kayat ko ti mapanijay. Sige, kuyugan ka. Kayat ko ti mapan ijay balay. Ngam, amangan no adda ijay ni Auntie Gloria. Amangan no niya ti aramidan na kanya.
Isong aglayo na klata ni Jesentro. Saan na ko yung Sheila? Saan man? Kuyo Ha? na. Ni Jerome. Kadwa na ni Sheila. Mangliklikak adagos. Apay nagkuyog da. Nana, mabit lang. Siyak di ay ayaban na. Partakak pa'y timag na. Saan ang mabalin ang makita nak ni Sheila? Dito'y timag na ak. Apay ang nagkuyog da Sheila kan Jerome. Nana, mabit lang. Siyak di ay ayaban na. Partakak pa'y timag na. Saan ang mabalin ang makita nak ni Sheila? Mabit lang, Nana. Partakak pa'y timag na. Aglingad ako niti karuutan no surutan nakpailaan ni Jerome. Asino day di abakat? Amamom ka di? Apay kayat mo akasarita. Saan ko nga mo? Apay nga ruda kayat mo akasarita. Sapay nagngir-ngir ti suot na. Kwa, kayat ko lang ay kaniti tulong. Tulong? Anya tulong ti paay mo kan kwa na. No kwarta, itad mo la kanya kon. Imbagla kwarta. Sige, inakon. Kayat ko tiyag pag na. Kat di na kon surutan pa. Napanan. Naatap kanyak ni Jerome. Ngam sigilaan. Liklikan naglata. Ngam into nagangay. Amok nga agayat kanto mat kanya. Wan mama. Gusto ka ni Jerome. Ididamok pala makita. My name is Chong, nga asawa. and I am Uy, the siya, owner of the Sheila. YouTube channel. Isuti kayat ko ang Moments the makatuluyan. Best Moments Kaputa ko the na Best mabaknang. Baknang atalaga. was founded with a meaning. Nasaya at tibiyak mo no bilang, Sheila. Wan mama. Iso apadasat tuma na sarungkaran iti balayda. Makigayimakan kwa na. Aging nga agbalin kami ang nasingad. Saan ka makaturog amang pampanunot kada Sheila kan Jerome? Apay nga ta nagkuyog da. Agam amo damat gayam. Kayat ko kumaam makasarita ni Jerome. Ngam saan mat amabalin. Gaputaad da ni Sheila. Sayang. Sana bale. Baliwak tumanan timapan ije kabatuan. Bareng agra na kaminton ka ni Jerome. Maturog akit din. Tamasapa akpay nga agring inton bigat. Sige apong, agar mo sartayon. Tasumreg ako ni Jay pagadalan. Wen apaok. Nagsapa ka na nagriing. Wen apong, tadyak kayat timala daw ije pagadalan. Kahit, adda ka di mo't laeng gagayam mo iti mali sa mapagadalan. Wen apong, aduda nagbalin agagayam ko. Nasayano kasta. Ngampiliam ti pakigayamam aapok. Taadda gayam asan nasaya ti ugalay kan aramid na. Wen apong. Agsingsingpet kan agananos kalat taapok. Tapno maragpat mo ti kayat mo aragpatan. Hello, miss. Asino ka? Apay nga da ka diti paraangan da Jerome. Gayam nak ni Jerome. Sika, asino ka? Kapin anong ni Jerome? Siyak, ti asawa na. Ha? Asawa na? Ada asawa ni Jerome? Imposible. Agoray ka. Anya ti gagaram iti asawag? Taapay nga imay ka. Kaya't kula sarungkaran. Oh, Felina, Sheila. Ada kayo mo dito paraangan. Apay asaan kayo asumrek? Saanan, mama? Ngamin, pumanaw matla adagos ni Sheila. Ay, saan ang tinana? Saan ka pumanaw? Kaya't ko ang makita ni Jerome. Ano kasta, umay kayo, sumrek kayo. Ada ni Jerome iti silid na. Inakbi it ayaban. Saanan, mama Nena? Di yun ayaban ni Jerome. Pumanawan ni Sheila.
Gaputawan mo tirombang apagsaritaan da ka ni Jerome. Apay nga awan. Iparit mo ka di pa nagsarita mi ka ni Jerome? Imposible mo't nga asawa na ka? Sige, umay kayo. Umunag kayo. Wan auntie, umunaga. Nagpuskulan tiro pa na? Imunagan. Ala, umay kan, Felina. Umunag ka. Agsasango kayo at talo kada Jerome. Wan, mama nena? Itaman pa'y nga inawagan nak iti mama. Kasta ti kayat ko ayawag kada kayo, manipod ita. Ala, awan parikot iti dayta. Anak ka diti bagayaan wa. Agrepripaso ak ngamin. Bayan pa'y laang dayta pa nagripaso. Nanggag mo ti imbaga ni Jerome, Sheila? Agrepripaso. Iso amabalin ka di? Pumanaw kan. Awan babain mo? Uray si ka. Awan matlat babain mo. Ngamin, asawa ko namkit din kan kuana. Sheila, nakaumay ka man. Nakitam ka din ni Katrina. Saan pa'y? Kwa, no mabalin. Agsarita ta adudwata, Jerome. Di lang mabalin, parwaram daytoy abroha. Sikat ti rumwar. Balay kumatla daytoy. Isong asikat ti rumbang arumwar. Kasano, Jerome? Rumwara ka no. Sapay ada kayat ko nga ibaga maipapan ka ni Katrina. Sino a Katrina dayta? Sige, rumar ka, Felina. Agsarita kami pa ka ni Sheila. Kinapudno na. Awan pa'y maipadamag ko, maipapan ka ni Katrina. Gaputaging ga ita, saan ang nagaw-awid? Baybay amo ni Katrina. Sana bale, tada akmat. Sa dino nga rodan kaya ni Katrina. Nalabit si murutan iti lalaki. Anya? Wan, playgirl nga minday dya babae. Kinapudno na, agsusukot ti boyfriend na. Kat baknang alakay tay na ude a boyfriend na. Isa siguro ti simurutan na. Sa anak amamati ka nagti ibagbagam. Apaya saan ka mamati? Kat ibagbagak ti pudno. Nasingpat ni Katrina. Agin si singpat laday jay. Pangaasim Sheila. Iti ka nito ang makitam ni Katrina. Ibagam nga umay dito balay. Apay ka di akayat mo ang makita day dya babae. Kat addaak lang arudan. Basta kayat ko ang makita. Sige. Mabalin ka di, ti makisingningad kan ka? Ha? Sarungkaran na kumamot iji balay. Sige. No kasta, agpagayam tan? Wan, awan parikot iti dayta. Kasino di agnagan iti Sheila, nena. Nagipulong kanyak ni Felina. Pinarwar kano ni Jerome ni Felina. Gapo iti dayjay a Sheila. Gayem ni Jerome ni Sheila, papa. Apay nga rod, pinarwar na ni Felina. Gaputa sanda nga kinaawatan ka ni Sheila. Nasakit nga minti panagsasao ni Felina. Iso dayjay, balsan mo't ni Sheila. Ngamrumbang ani Sheila, ti pinarwar na. Saan kat ani Felina? Papa, nakadkadlaw asaan akayat ni Jerome ni Felina. Saan amabalin? Iso ti kayat kong ay kalay sana. Awanan sa balipay. Ubing dapay, papa. Nalpasan titulagan me, kadag itinaganak ni Felina. Ngayon tun makalpas da iti panagadal da, agkalaysadan. Papa. Siyak ti masurot, nena. Gaputa pagsayaatan ni Jerome, ti pampanunutek. Depende da itakan ni Jerome, papa. Nasaya at ti pamilya da Felina. Awan ti pakasarsaritaan da amadi. Baknang dapay. Iso nga awan dakes na, no agkatuluyan da Felina ken Jerome. Umadalin ti graduation mi iti high school, apo. Kamaudyanan na. Agturpusak matlangan iti sekundarya. Wala pa ok. Nasayaan no kasta. Ket aginrolak tumatlaang iti kolehyo dito'y lugar tayo. Wala apok. Ikagumaam ti agadal.
Wan, Apong. Imbagak mitten ka dagiti anak ko at tulungan da ka iti pinansyal. Katuen ko nada. Kas panang subad da, iti panangkad kaduam kanyak dito'y balay. Apong? At danto kanugundaway nga agbakasyon da dito'y. Rumbang laang nga agbakasyon da, Apong. Iti kasta, makadan na yung matdagiti anak yo. Baknang tinakiasawaan da. Ket saan da akayat ti agsayang iti oras. Pasiga trabaho ti adda iti panunot da. Tapno saan amaksayan ti kinabaknang da. Isuaday ta, awan panawon da ngagbakasyon. Hangam sapay kuma, tatong palin da ti nasauda, nga iti mabiait ket sumarungkar da ditoy. Sapay ko maapong. Rumbang laang akasta ti aramidan da. Nagbiiti aldaw, Jerome, apog. Nakalpas ka ni ti kursum. Kat mabalinan, asika ti mangi-manage iti negosyo tayo. Wan, Lolo. Ken kang runaan na. Agkalaysa kayon ka ni Felina. Jakpay kayat agkalay sa ita, Lolo. Kayat ko pa'y nga adalan anaimbag ti may papaniti negosyo. Hangam, kano nga kalaysa kayo ka ni Felina? Kanayon nakarangrangan ni Felina nga kalaysa kayon. Basta jak kayat agkalay sa ita, Lolo. Apok, kayat ko, asak ba'y apo mo sayak, kat makita ti panagkalay sayo ka ni Felina. Atidog pa ti biyagyo, Lolo. Basta agkalay sa kayon, dahil ta tinasket. No agkalaysa kami ka ni Felina. Amang ano sa anak ang makakonsentrate iti negosyo tayo. Ngamin, amoy yung mati ugali ni Felina. Ti kayat na kat iso ti matungpal. Ti kayat na, isulat tan ti masursurot. Anya? Iso alipaten nyo pa ti may papani ti kalaysa, Lolo. Takayat ko pa'y nga ipamaysa ti negosyo tayo. O sige, sikat ti makam mo. Ngam sakbay amatayak. Kayat ko ang makita ti panagkalay sayo. Naimbag nga orasyo, sir? Kastamat. Si kakadi ti kabarbaro a designer di ti kumpanya? When, sir? Nakitak na iti design mo agawn kat nagpipintas da. Pagyamanak, sir. Sige, ituloy mo ti trabaho. Sige, sir. Agyamanak, tamagustuhan niyo ti design ko. Hoy, babae. Si kakano ti kalaingan nga agdisenyo iti bado di ti kumpanya? Ha? Ma'am, anya ti may pay ko? Kita man, no talaga nalaing ka? Kayat ko asika ti mga ramid iti disenyo para iti wedding gown ko. Ma'am? Di nakadiam mo? Siyak ni Sheila, ti fiancé ni Jerome. Jerome? Ni Jerome. Ti akin kukwa iti daytoy akumpanya. Ha? Sige, agtrabaho ka. Diyak kayat aday talagtugtugaw ti aramidam. Tapno ada serbi ti panang susweldo ti kumpanya kan ka. Ditakan. Napanan? Jerome? Wan, malagip ko ni Jerome. Kasla, isong agpaiso ni Jerome. Ngam, apay adinak malasin. No kasta, kumpanyada daytoy nastraga. Awanan, Sheila. Naungawan ti negosyo. Inungaw ni Papam. Agasam. At dagayam sa bali a babae iti biyag na. Kat iso tinangar-aramatan na iti kwarta. Aging nga inot anarpoog ti groserya. Kasanuta itan, mama. Awahan na. Dayto'y labalay tinamnamata.
kan ti daga. Ila ko yon, mama. Kasta ti pampanunutek. No saan nyo nga ila ko? Pangalaan tayo nga rod, iti gatang tayo, iti kanan tayo. No apay nga minadi mo intuloy ti panagadal mo. Diad ako man natalgad at trabahom ita. Alakit din. Awanan ti adu paya sa umama. Ila ko yung ti daga. Puwera day ti balay. Gaputawan pag naadan tayo no ila ko yun. Sige. Mangkita ak iti buyer. Amukon mama. Ni Jerome. Wan, umasadagtakan kwa na. Taiso ti manggatang. Ila ko ta ti daga iti nangina. Sige. Kasano ang makasarita ta? Mapantay niya balay da. Kat kasarita ta ni Jerome. Anya, ila ko yu, ti dagayo. Wan ko ma. Mabalin ka di ada kayon ti manggatang. Auntie Nena, ni Jerome tinalagip ko amang gatang iti dagami. Iso nga imay kami. Kasta ka di. Maya ti lokasyon ti daga. Mabalin nyo apatakderan iti dakkel abalay. Sige, ngam kasaritak pa'y ni Jerome. Iso ti mangeteng, no gatangan mi ti daga, wenno saan. Kastagayam, mama. Ilako da di daga da siyela. Wen anak, ngam panagkunak kat nasaysaya at no si katimanggatang, ngam ti gatangan ti sabali. Taiti ka nito nga agkita kayo ka ni Katrina, kat mabalin na asubyan kan ka. Wen, mama. Nasaya at dahi ta anak ko nayo. Kat, kasano anak? Gatangan ta ti daga? Wen, mama. Malagip ko ba iho? Manun atawan tinapalabas. Ngam di kay pa'y nagkit-kita ka ni Katrina. Wen nga rod, mama. Sapay ko matagsabat pa iti dalan mi. Jerome, nagpaaramidak iti disenyo ti trahe di bodak iti kabarbaro a designer ti kumpanya. Kita akman no talaga analaing? Trahe di bodam? Wen, kayat ko ang nakasaganan ti amin ang maaramat para iti kalay sata. Anya? Mayat ka man kan saan. Talaga nga agkalay satan, Jerome. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat, ganiti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.